Shalom, salam damai dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Sekali lagi kita bertemu di dalam renungan harian daripada Gembala Rikson Matangan. Puji Tuhan kerana kita sudah masuk di dalam ayat yang ke-30 pada hari kemarin, di mana kita sudah belajar daripada yang pertama, ialah bagaimana Tuhan Yesus mengajarkan siapakah yang akan memiliki kerajaan surga, yaitu dalam kebahagiaan yang sejati. Seterusnya kita belajar tentang garam dan cahaya, yaitu Tuhan mau kita supaya menjadi berkat bagi orang lain. Kemudian kita belajar tentang ajaran tentang Taurat, di mana Tuhan Yesus mengatakan bahwa Dia datang untuk bukan tidak meniadakan hukum Taurat, tetapi Dia telah menggenapi hukum Taurat tersebut. Dan kemarin selepas itu kita belajar juga tentang ajaran tentang kemarahan, bagaimana pentingnya untuk mengampuni dan diampuni, dan kita telah belajar tentang ajaran tentang perzinahan. Hari ini kita akan teruskan pengajaran daripada Tuhan Yesus Kristus, antara pengajaran yang paling pendek yang ditulis oleh Matius di dalam Matius 5 ayat 31 sehingga ayat ke-32. Kalau dalam terjemahan bahasa Malaysia hanya ada 2 ayat saja yang mana Tuhan Yesus Kristus mengajarkan tentang perkara ini, yaitu ajaran tentang perceraian. Saudaraku yang dikasihi dalam nama Yesus, Gereja PCS Malaysia tidak pernah dan tidak akan menyetujui, tidak pernah akan menyokong, dan tidak pernah akan setuju dengan apa-apa bentuk perceraian. Itu pengajaran yang pertama daripada Gereja PCS. Oleh kerana itu, saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, Gereja PCS seluruh Malaysia percaya bahawa penyatuan perkahwinan itu adalah sehingga akhir hayat, dan hanya maut sahaja yang boleh memisahkan di antara suami istri, dan suami istri tidak boleh dipisahkan oleh sesiapa pun di dunia ini. Okey, jadi kerana itu kita belajar apakah pula pengajaran Yesus tentang perceraian. Saya bacakan ayat 31. Ada juga ajaran yang mengatakan sesiapa yang menceraikan istrinya, hendaklah orang itu memberikan surat cerai kepadanya. Tetapi kata Yesus, sekarang aku berkata kepada kamu, sesiapa yang menceraikan istrinya kecuali kerana perzinahan, orang itu membuat istrinya berzina jika wanita ini berkahwin lagi. Orang yang mengawini wanita yang diceraikan itu juga berzina. Itu ajaran Yesus. Memang kedengaran agak kasar dan agak tidak menyebelahi sang wanita, ataupun tidak menyebelahi istri, ataupun tidak menyebelahi keinginan manusia, dan tidak juga menyebelahi sang suami. Kedua-duanya tidak disebelahi. Memang adil. Tuhan Yesus mengajarkan bahawa kalau dulu, kata Yesus, sesiapa yang ingin menceraikan istri haruslah mendapatkan surat cerai, memberikan surat cerai kepada istri tersebut. Tetapi setelah itu, Yesus mengajar tentang perceraian menurut persepsi, menurut pandangan Yesus sendiri. Yaitu menurut Yesus katanya, pendek saja. Panjang-panjang dia cakap, okey, pendek saja kita fahamkan baik-baik, pendek saja. Maksud Yesus adalah jangan bercerai, itu saja. Maksud Yesus adalah jangan bercerai, okey? Jangan bercerai. Maksud Yesus adalah kekalkan perkahwinan. Maksud Yesus ialah jadikanlah perkahwinan itu adalah perkahwinan yang benar. Maksud Yesus mudah, iaitu jangan selingkuh. Tetaplah setia kepada pasanganmu. Itulah maksud Tuhan Yesus. Yang paling pendek, yang paling mudah untuk difahami. Yesus mau supaya rumah tangga orang Kristian kekal selama-lamanya. Okey, jadi kerana itu saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, gereja apapun di dunia ini, terutamanya gereja PCS, gereja kita tidak membenarkan perceraian. Gereja PCS tidak membenarkan perceraian. Gereja PCS menjunjung tinggi
penyatuan yang telah dibuat di gereja ataupun bukan di gereja, di mana-mana sekalipun gereja PCS sangat menjunjung tinggi penyatuan suami istri. Karena itu saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, jangan salah bahwa perkawinan itu adalah hanya untuk coba-coba. Tidak. Jangan salah, karena perkawinan itu adalah perjanjian seumur hidup di antara seorang lelaki bergelar suami dan seorang wanita bergelar suami. Karena itu saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, bagi keluarga kemungkinan mungkin jika ada keluarga yang sedang dilanda masalah, selesaikan cepat-cepat. Sang istri ampuni suamimu, suami ampuni istrimu. Terima semula sebaik mungkin. Baca firman Tuhan dan selalu dekat dengan Tuhan. Berdoalah selalu. Datang ke gereja. Buat perkumpulan bersama-sama orang-orang Kristen supaya semakin kuat. Jangan pula membuat keputusan terakhir yaitu untuk mau bercerai. Tidak boleh bercerai di dalam Kristen. Kalau sudah lakukan kesilapan, seperti saya terus terang, saya bertobat. Saya bertobat dan kembali kepada Yesus. Kalau saya boleh bertobat, kenapa orang lain tidak boleh bertobat? Kalau saya boleh kembali kepada Tuhan Yesus, mengapa orang lain sukar untuk kembali? Apapun alasannya, hanya alasan semata-mata. Oleh itu saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, ajaran tentang perzinahan Tuhan Yesus tidak setuju. Tuhan Yesus tidak membenarkan perzinahan berlaku. Panjang ayatnya, tapi satu saja panjang sekali ayat Tuhan Yesus. Tapi simple, kita buat perkara ini menjadi mudah dipahami. Tuhan Yesus tidak membenarkan perceraian. Oleh itu jagalah keluargamu, jaga keluarga kita, jaga istri, jaga suami, jaga anak-anak, jaga semuanya yang sudah diamanahkan oleh Tuhan Yesus. Terima kasih karena menonton video ini. Terima kasih karena menonton khotbah pada hari ini, renungan pendek sebenarnya pada pagi ini daripada Gembala Rickson Matangan. Tuhan Yesus memberkati kita semua, Tuhan Yesus menyertai kita, memberikan kita damai sejahtera dan sukacita. Di dalam nama Yesus, saya berdoa semua keluarga di PCS Kabatasan diberkati dengan melimpah-limpah. Tuhan memberkati, kita jumpa lagi pada hari esok di dalam renungan harian daripada Gembala Rickson Matangan. Tuhan Yesus memberkati. Bye-bye.